Halo teman-teman, saya ucapkan selamat datang di channel Tanti Collection. Bagi teman-teman yang belum subscribe channel ini, jangan lupa untuk subscribe ya, dan klik tombol loncengnya agar tidak ketinggalan dengan video-video yang berikutnya. Dan bagi teman-teman yang sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih. Selamat menonton dan selamat mencoba video tutorial yang berikut ini. Halo Bunda, ketemu lagi di channel Tanti Collection. Kali ini channel Tanti Collection akan membahas beberapa cara untuk mengatasi batuk ataupun pilek pada bayi tanpa menggunakan obat yang Hal ini bertujuan untuk mengurangi bayi terpapar dari zat kimia yang ada di dalam obat yang akan diminum. Yuk Bunda, langsung saja kita bahas satu persatu apa saja cara untuk mengurangi atau menyembuhkan bayi dari batuk dan pileknya. Kita mulai dari yang paling kiri atas. Ya, dari sini. Di sini yang pertama yaitu ada minyak telon dan minyak kayu putih. Ini sebagai sampel saja ya Bunda, ini bukan endorse. Yang pertama yaitu ada dari My Baby minyak telon, terus ada telon lang, dan satunya lagi ada minyak kayu putih dari Caplang. Cara penggunaannya yaitu tuangkan secukupnya minyak telon maupun minyak kayu putih pada air panas yang ditaruh di dalam bisa gelas, mangkuk, baskom, ataupun tempat lainnya. Yang penting sekiranya bisa aman atau tidak melukai bayi. Tuangkan secukupnya saja ya Bunda, yang sekiranya sudah menghasilkan aroma dari minyak telon maupun minyak kayu putih tersebut. Kemudian taruh wadah yang sudah diberi air panas dan minyak telon ataupun minyak caplang di dekat hidung bayi sebagai aromaterapi dengan tujuan bisa melegakan saluran pernafasan bayi sehingga pernafasan bayi bisa menjadi lega dan bayi tidak menjadi rewel lagi. Bunda juga harus berhati-hati dalam menggunakan minyak kayu putih karena aroma dari minyak kayu putih akan terasa sedikit menyengat bila dibandingkan dengan minyak telon. Di samping itu juga aroma pedas di hidung lebih terasa minyak kayu putih bila dibanding minyak telon. Jadi harus lebih berhati-hati dalam menggunakan minyak kayu putih. Apabila bayi merasa tidak nyaman, di stop, jangan dilanjutkan. Untuk cara yang selanjutnya yaitu di sini ada bawang merah. Kenapa pakai bawang merah? Karena bawang merah ini adalah salah mengurangi batuk dan pilek pada bayi secara alami. Bagaimana caranya? Yaitu yang pertama, kupas bawang merah, kemudian boleh dicuci, boleh tidak, karena ini tidak akan dimakan. Untuk yang selanjutnya, setelah dikupas, parut bawang merah sampai halus. Kemudian cara penggunaannya, yang pertama, bisa ditaruh di ubun-ubun bayi, tapi jangan terlalu banyak, gunakan secukupnya saja. Karena kalau terlalu banyak, kasihan bayinya, karena efek dari bawang merah ini akan terasa panas bila ditaruh di ubun-ubun. Tapi ini akan sangat efektif untuk
mengurangi gangguan pernafasan atau nafas yang kurang nyaman pada bayi. Di sisi lain, bawang merah juga bisa digunakan untuk mengompres jika bayi demam. Jadi bisa menurunkan suhu pada tubuh bayi. Untuk cara yang kedua, yaitu setelah bawang merah diparut, bawang merah ini bisa ditaruh di sekitar bayi agar bayi bisa menghirup aroma dari bawang merah. Jadi bisa dijadikan sebagai aromaterapi yang alami, sehingga pernafasan bayi bisa menjadi lega. Untuk cara yang selanjutnya kita geser ke yang sebelahnya. Ini ada salep Transfulmin. Ini ada 2 macam, ada baby dan ada untuk anak. Kalau untuk bayi gunakan yang baby. Untuk cara penggunaannya bisa dioleskan secukupnya salep ini pada bagian dada, punggung maupun leher bayi. Penggunaan dalam sehari bisa 3-4 kali penggunaan. Salep ini berfungsi untuk meringankan hidung tersumbat karena flu. Untuk cara yang selanjutnya, yaitu kita geser lagi yang ke sebelahnya. Ini di sini ada 2 macam alat untuk menyedot lendir atau ingus bayi. Apabila bayi kesusahan dalam mengeluarkan lendirnya atau ingusnya, bisa menggunakan alat sedot ini. Ini saya punya 2 macam. Yang pertama ini dari Pigeon. Saya buka ya Bunda. Dalamnya seperti ini. Dalamnya seperti ini ya Bunda. Ini bagian yang sini. Ini dimasukkan ke dalam hidung bayi sampai batas maksimal sisih ini. Kemudian ini adalah alat untuk menyedot. Ini masuk pada mulut Bunda. Terus pada bagian sisih ini adalah alat untuk menampung ingus atau lendir bayi. Usahakan dalam menyedot jangan terlalu keras ya Bunda, karena kalau terlalu keras akan menimbulkan efek yang tidak nyaman pada bayi Bunda. Bahkan bisa menyebabkan bayi Bunda tidak mau untuk disedot lagi kalau terlalu keras ya Bunda, karena akan menimbulkan efek trauma yang tidak begitu enak. Untuk yang sebelah sini, untuk yang ini sama alat sedot lendir atau ingus, cuma ini saya mereknya lupa ya Bunda. Ini saya punya sudah dari lama. Ini ada 2 selang. Selang yang tidak ada warnanya, yang ini masuk pada hidung bayi. Karena ini tidak ada batas maksimalnya, usahakan dalam memasukkan jangan terlalu dalam ya Bunda. Nanti kasihan pada bayinya, takut luka pada bagian hidungnya. Terus yang kedua, selang satunya yang ada warna hijaunya ini masuk pada mulut Bunda. Terus satu lagi yang ini adalah alat penampung lendirnya. Ini penggunanya sama kayak yang tadi dari Pigeon. Untuk mensterilkan alat-alat ini cukup mudah, cuci hingga bersih, kemudian rendam pada air panas yang sudah mendidih atau matang. Kemudian bersihkan atau dilap.
kemudian disimpan lagi dalam wadahnya. Seperti itu ya. Itu ada termometer. Ini dari Omron mereknya. Ini kenapa saya sediakan ini? Karena ini berfungsi atau bertujuan untuk mengukur suhu tubuh bayi. Karena biasanya atau kadang-kadang bayi batuk pilek disertai dengan demam. Kalau hasilnya normal tanpa demam berarti tanpa menggunakan obat penurun panas atau demam. Kalau dengan disertai demam berarti harus dengan obat tersebut. Untuk cara yang terakhir dalam mengatasi batuk dan pilek pada bayi yaitu dengan menggunakan sinar matahari pada pagi hari pada pukul 7 pagi sampai pukul 8 pagi. Sinar matahari pada pukul tersebut sangat bagus dalam membantu menyembuhkan batuk dan pilek pada bayi. Usahakan dalam menjemur bayi, badan bayi terbebas dari baju atau baju bayi pada saat dijemur dibuka. Jangan lupa kepala bayi ditutupin dengan topi bayi ataupun penutup kepala. Paling tidak dalam menjemurnya dalam sehari kurang lebih 30 menit. Lakukan penjemuran pada bagian dada atau sisi depan dan kemudian dibalik pada bagian punggung bayi. Cara yang terakhir ini juga merupakan cara yang efektif untuk menyembuhkan bayi dari batuk dan pileknya secara alami dengan bantuan sinar matahari di pagi hari. Sekian ya. Oke Bunda, sekian beberapa cara untuk mengurangi atau menghilangkan batuk dan pilek pada bayi Bunda tanpa menggunakan obat yang diminum. Semoga cara-cara tersebut bisa membantu para Bunda dalam mengatasi batuk dan pilek pada bayi Bunda. Sekian dari Tanti Collection, kurang lebihnya mohon maaf.